constituency along ke charbo sai aputhak monsam ke wanjia phan peace committee ke seng ingdenge thom killing no khom ningka nisek amai pi ke paman Borjan constituency along BJP asong pen bang khri sia bang phu ticket ke hangdon amen ke klang Kardom pini prime time along penili sami merinhan sepi pini bertang ton pen chethanam senang West Karbi Anglong Jesemet Block 2 pen Meghalaya Ribhoi District ahoy along Nepali pen Chomangang bong ke charwo sai aputhak Monsam ke pathir jia phan pura ke damtang jangmi ni phai inquire ni peace committee ke sengamai padopon Chinthong constituency kaparlo Meghalaya lapen Assam ahoy Sabuda irrigation IB along Nijang Karbi Anglong pen Ribhoi District Hinni administration atum chingrom si Monsam ke pathir jia phan mai padopon Bangso Peace Committee kang nia hut Karbi Students Association, Khasi Student Union, Karbi Anglong District Committee lapen KSU, Meghalaya lapen AAGS ya tumpen danglok hin rong asar mati rangbas nong atum bangpho chingrum pen border Peace Committee aphan chetongdun kedam tangar ni pen adoya hoy alam ki kithur pen ajok pupu adoya hoy ke do ara datum chedamlong le chewanglong le akisung pen Pini an pupu district administration atum chingrum damsi bangso ke khang pring tho damsi uthot kaya son damphun wangphun joy ke joywan awar sai tho pilo pusi maya long ningje pon বাহিনা যায় তাৰ কাৰণে এটা পদক্ষেপ লৈছে আমাৰ ইয়াৰ সকলো মিলিলে যায় যে NGO আহিছে আমাৰ ভিলেজ হেডমেনখিনি আহিছে তেখেতসকলৰ সহযোগিতাত আমি এখন পিচ কমিটি ফৰ্ম কৰিছোঁ যে যাতে যদি কিবা ডিষ্টাৰ্বেঞ্চ হয় প্ৰথমতে আমাৰ লগত সহযোগ যি যাতে আৰু ভৱিষ্যতলৈ আমি আছোঁ আমি তেখেতসকলৰ লগত আছোঁ আৰু আমাৰ হিন্দু শান্তি সদায় বৰ্তি থাকিব Ribhoi District Administration tongkepen ada kini peace sia alam sing apono tema keram tang irudunia pang ada umnafera dungalong kacupong char bolam do buku kasih tote tumen apa nak nak nikali tote kasih dah surpang samhan boda district administration kedang lo NGO social organizations KSA pen aksu tu aku kasih union tu lapen aku Meghalaya pen KSU tu pen kedang lo ini pen tu lo lapen la solo got ini dak tis komite dah seng bono Adoya hoy along kithir thep monsam ke padoji aphan Nijang Karbi Anglong additional SP Amdat Ali APS lapen Ribhoi district pen SP Giri Prasad lapen DC Ampit Upadhyaya atum chetongdun Ulukunchi pen Hemari Rongphar Karbi Anglong live Karbi Anglong lapen Assam along kedo Arunachal Golaghat Sonitpur district along kedo Karbi Akorangbong Kilinga Koratum kedo Anchingrum si Ningka Nisekamai RD dojot pen kepadopon Jangmi poni phai krisir ke pen pangcheng ponsi pini jangmi poni phai inquire ni an dokmoka dur kilinga rong along ingdeng ke thom kiling no khum ningka nisek amai pi kapaman pon Bangso maya long aluhi sarpo aman pen rup sing kiling ka chitong dunalong kiling no khum chingrum amai phu Samson kiling Kong Chunbang Sar Ed Kiling, Rap Chunbang Norendro Kiling, Sai Hem Chunbang, Son Kiling, Bidi Sar, Bordoloi Kiling atum pen danglok, Kiling a Kurang Bong Rongasar, SDB lapen Karbi Anglong along kedo, Nilip Nihang Nijang lapen Assam along kedo, Arunachal, Golaghat lapen Sonitpur along kedo, Akiling Anparta, Manpeng kedo kethekiring atum anta chetong dun. Jaime ka tengpen ada por phai kep apor malom pen kiling no khum chingrum amai alama mai phu Samson kiling hin pen pangjar ponsi lama along alam theputha than pon bangso phi karlitang atuma phan kachikimo angdeng bidi sar bordoloi kiling hin pensi japon lo bangso mai ke padopon along te kela pen che hanga kumlin longkam kiling pen kason se pon akumlin kong chun bang sar et kiling hin pen ingpu pon bangso mai along anso se kiling no khum atum kaching room thek pen ajok
kiling tang te kiling akur isi kachichini pe me thek ji lapen kaching honseroi thek ji lapen pir thalong ke paprang dun bom thek ji aphan chingki je than pon lapen kiling no khom chingrum amai kewang jilang apor hut joy ke pen kibi pon thek ji aphan pura ning ke me pen kongchun bang sar et kiling hin pen chiri ke palong le sa ke e aphan pajir pon pu pusi chechak pon lapen son thot si koilamati ti sorong amikar babu sing kiling ahin pen sitami chiri ke palong le pi pon pu pusi chechak pon ni letum kajironga long pen kajironga nare ladung lapen dak central committee phan ni letum korte lo saret kiling ke chiri kep sa ti plantation phan long le pi long lapen nile bahomosti pen mo koilamati pen sing long babu sing kiling da chiri kep long le pi lo ni letum la central committee phan la chiri kep inkoi bangke au we phan mo phi phan ke jate rasona mei ni letum hiri phan ke kere ke hang ni tum non pen dakali lapen mo mota hang he sini letum tet sike chepador lake sini letum lan sini letum mo pio we phanda son se klempon momlo ke thegere kacharli hin rame kapre na tam ke paprang nun thege phan kilun pen ke kan pen kacharli pen kapre hin same ni letum an so se ni tum killing tu man so se ke paprang nun thege phan sini letum dai si karbi akhelong along rilo ni letum isi anu jokpu raso ka chapakla hin sini letum isi a platform lo gitu ni phan din tu ram support bang so mai ke padopon bom apora hutta hin so sini production present hin pen ke paklang pon lun se po rajib kiling la pen lun se pi akangsha i hi piatum kilun pon kanghon ata sampu alunjir mai phu samson kiling ari deng pen ingpu pon bang so phiar ni kang sampor phai plia por malom pen aluhi sarpo aman pen ka chitong dun rup sing kiling la pen a hema sang ho tum pen karlitang chimin kiling amen pen lun kan amalin ingpu pon si lun kan amalin sitami mesen pen padopon Dok moka pen Samsung ingti Karbiang long live. Lakha ingkoy raisi Borjan constituency HDP pathu aklamalong kedam tangjang mi poni phai ingkoy arni BJP kangdang amai padopon. Bangso kangdang amai long Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chitong dun. Tiket ke hang dun atumamen laki Longki timung non kiki bom MAC Babu ingti Roland Killing Rajbu Teron Philip Teron Sardili Terang Chris Rongphar Nobin Terang Habe Tokbi Sarsing Teron lapen Lin Koche Sitlo atum henlo Karbiang Long Autonomous Council CEM pen non amat ke komada bang pho phansi ticket pijima amen pangtak pon pelang bonta ticket ke long jila ke matma BJP a symbol podum phulsi ke haya ticket phan pharo isi long pon po tiket ke long ji ke la ke ni mo declare ke long da ke mama BJP symbol la punum phul la silong non kiki bom MAC long kiti mung setami aning ke hangalam nang chepaklang dun aki ong pupeta non ephong bak MAC kili ke long chepati dun ji aphan ning hanglang rada phan kai ki kang thur pon ji aphan ning hang pusi jai pon shonta nang liji dok dok lo la si nang le ke kedam tang kurun ke thom anu ge di hai tang la se kun non setami nang li thudun thujilang ma je thang ning hang ke noi phong bak chong pe noi phong bak ra thân tu con na thật là sự gì thì cái đó là người ta thì là xem có tiếp cận sẽ noi phong bak tu gì Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang long live Sarpi ke hai polote Karbiang long arlo abang ke maduta kachini ne abang amatsi avelo langdam elo polote amen abang kachini abang kavithuta hai boda sarpi ke hai mate sangpi tado bepi ke dam tang penanga na chiklopen keso det penajok lam kanarjan along klamalong avewang asonsi thekpon longlo Karbi lamar janalong ke hai nai asarpi ke hai mate sangpi tado bepi ke dam tang chiklojon ni malompen breast cancer ke sokacholong lokajok DMCA chalong si se chelang bomlo alang like so ke meji aphan pura Guwahati la pen Dimapur along loksi arniwang kache helat nanglo keso ke meji aphan chulang isia bang ke operation nang koklo bonta operation data phita arlo me kangdang o ajoksi non ke heart stami infection nang dokoklo bang sojok non amat chemo si pinang bomlo
Mak Difu Medical College long sido. Dan Difu Medical College long jasme di Karbing long naik Arab mak ke paklang poning tung bagi pacin poning tung bang anak. Ili tung Karbing long mate nong nak kerja tang long lamarjan long separjan tung berabang pi sangpi tado bepi. Penangana ni keso ni place long. Alang itu non keso kerja lanjut han alang long lep elang alang itu cijor lah long. Lapen non kita bom adim sih kami alang itu non mak kerja cijor tu langsung neng sinang lino. Itu mainnya kau itu rap ke rap tu dosa kami laan berat tangkap pengke nahok tali tali lang. Tapi non ke kimo ke pinang jiang deng. Keso bangke lalu blood cancer mate RA na labang so julang kecu la sodim long labang so breast cancer long bawa aja si alang lifan non hejong si operation lo lasi alang lifan non ini mungkin alang lifan dulu alang lifan tado lepi lapen alang legeri jum karbi film society pan penang alang cepat dulu naman philo naman penkai lo kalau karbi film naik pan ceng ke cepat dulu naik pan philo karbi cultural society pan nang cerap tang cetu dulu kai kemat nang itu han karbi long live ke lang ratu pan na jodi di pan la anu tin na phawe siber no thokem no sia kem no an ke nang cerap man cetu dulu sini ke lo nang like la so breast cancer ke so join si not man operation lo sampai not kimo ke claim na yang deng dupik lang lapen labang so amek non bangke la ponsi kap dia da join si non bangke kimu ta pinak kok la si operation la stami remove lo stami non anta danger zone pen cetrek relang Karbiang long life hin pensitami sangpi tado BP ke solamo arjudun long si Difu Medical College and Hospital long an palidam si sangpi tado BP pen ke soputhak chingki chethan pedodamlo lapen Karbiang long life kilang akorti injira tum sitami ilitum angjir sang pita do bepi akisung along arjabdun pen asap kera ponjia phansi kachuning risitami padukpon aning ke mia bang phua bang phijong sik kerap jining hang to polote screen along ke paklang pon tado bepi account number 2026404131 IFSC code SBIN 0014180 State Bank of India, Difu Bazar branch along Pale Damlote, Long Ikpo. News report Bikram Teron, Karbiang Long Live. Russia Ukraine aron thama ni phokebra phop leng dedapi minute cricket homangbong London lapen minute cricket circuit angbong New York Sheikh Hajji pu Russia President Vladimir Putin ke therajok somindar adang patihurnut anpinlo Russia President Vladimir Putin e phongwet ke therajok somindar adang along patihurnut anpinlo somindar adang along pen ajakong ke thenai ballistic missile asadlang ke paklang pon somindar adang aphan patihurnut anpinlo Putin pen America asonson along missile truck ke paklo pen anta America virdet ji lapen missile isi ke paklo dam anta French asonson ke pasek hakun bangso missile men la ke RS-28 mate Sarmat intercontinental ballistic missile pusi earphone bangso RS-28 Sarmat intercontinental ballistic missile la ke ghonta isi along si surikrener ke adim along an tengkheng dampun lapen bangso missile ghonta isi along suring ko ra pho an akipra pen pali dampun bangso missile la phannon amat madu atet penta ki khamthi dun abang amasi avilang non amat bangso RS-28 Sarmat intercontinental ballistic missile hanlo aja kong ke thinai an missile lo Russia pen ke therpon atet do anatum abangki hongkep an matha ponang pupusi President Putin pen ningje pon bangso missile phan ki khang ja phan non amat America la pen NATO to mari dengalong avilang pota Putin pen ningje pon thu bangso missile ton kep an kang boba hormuk pon un nuclear ta pon I un lapen Russian nuclear army oxori deng si pache pari deng motoilo bangso jok Russia te pen kither atet atum do anta hongkep an kamatha parsi pon tha pusi Russia President Vladimir Putin pen kither padopon International Text Report Karbiang Long Live Pini prime time abirta ke lapan se kang tonik lo